2006 сыллаатыгын оонньуута дьэ түмүктэннэ. Тимофей Большаков дьэ тон хин биир путевканы үрдээ сүрдүк ылаҥҥын кэлэҥҥин дьэ бу түһүкэ эмиэтэн күрэхтэстин. Онно дьэ күрэхтэһии хаамыытын туһунан кырдык бисиэннэри түсэрэ. Антон үчүгэй бэлэмнэнэн дьарык баҕана оҥорон кэлбиппит. Дьиҥинэн туругум олох үчүгэй улаханнык быстыбатым. Но кыра нюанстар бааллар. Уолларым мэһэйдээтилэр. Туох диэхпитий да, хоттордубут. Кырыйар баҕа баһаам этэ даҕаны. Ыстаныы үчүгэй баайтык барда. Тутумум атахтаа истэ. Маспар бастыахпын да эбэтэ. Аары суохпун эрэ аспын аары тутаа испин духайда. Странов булаабыт. Кичэр баппатар эрээри сыстыбат туппат. Онтон Охпор, охпор соһуйдум. Охпортон бу кэлээри сылдьаммын дьарыкка ытыалыы ырыттахпына тетевам ыстаабыта, оҕом тетевата. Оо. Онто хайта гыныппын. Уонна ох запасной мен ох манна куоракка оҥоттороммун ити хаҥа тетева хаҥа прицеп үчү прицепым булбаккаабын бүтэһик миэстэ буолла. Сүүрүүбэр бастыахтаахпын кэннибиттэн кэлэн иһэр ким да ох диэн анаабытым да. А финишка же баайдык баран хаватаабын киит бастыым ииттим баҕалаах диэбитим. Эмискэ баай тахан кэбитим. Хаатымын эрдэттэн көрбүтүм буоллар кото кото ханья баар. Киһибин эмискэ таһара аспытым. Аайы метра хааппытын уже хатаан иппэккин. Кискире аабытым. Хапсаҕайбар буллаатын үрүккэ туох везение киһибин ууллара астым хаста да ууллара астым уонна бэйэм бараам клубка тааспар уже уже настроение тиһэ аалла хайа аалла хатта эрэ буолмун хаалын диэ баалаам дьигинэн үрдүгү туохтары былдьаһааччыбытын буолар олох атын көрдөрүү буолбута Дьиҥинэн быйыл хаһааҥҥытааҕар да үчүгэй бэлэмнээҕит. Былырыыҥҥыттааҕар да үчүгэй бэлэмим. Былырыын Манчаарыйан буолбута угамматын быйыл өссө олох Былырыыҥҥыттан баас быйыл бэлэмим олох үчүгэй. Ол туох баар диетаны тугу барытын ыйааһым үчүгэй баар туттум. Былырыын холобура тахсаабыта быйыл туттум. Уонна там Холор маннык улахан түһүгэ иннинэ киһи төһө долгуйары, утуйба хайаабат диэн курдук түгэннэр баар буолаллар да. Быйыл олох долгуйбакка арыттым. Бу күрэхтэһии буолуон биир күн бэҕэһээ бэҕэһээ сырдаҥын олох долгуйбакка арыттым. Онтон бэҕэһээ сырда эмискэ баҕайы долгуйан аҕалаабытым. Онтон маннык күрэхтэһии кэлэн баран уже ыйыппыта. Уже күрэхтэһии тугу киирдэҕим да. Аһары үөрэммэттээспин бэртин да. Үчүгэйдик анализтаан көрүөхпүн наада билигин. Үчүгэйдик уоскуйан хайаан мааммаһассың диэн үчүгэй. Барытын повтор көрөн анализтаныам ба. Өссө да кыайдахпа баар буолуом диэн анаабытым. Өссө кэрдии туран баалаах. Эһиил оттон биир киссэнин биир өссө үчүгэй буолан кэлэр. Киһи холобур маннык бүгүн түмүктэммитин кэннэ төһөр киһи бэйэтин чөлүгэр киирэри, форматыгар дьарыгар иһин хадара психологически баар туора элбэх времени ылара дуу. Хаҥаттан олох дьарыктынан баҕаран анаабыт курдук хаһан киирэр. Сразу дьарыктынан баҕа санаа киирбэт. Биһиҥҥэннэртэн баасылы быһа бэлэмнэннэхпит. Сентябрьтан уже дьарыктан хаалаатахпыт. Бастакы отбор ноябрь уже. Икки сылы быһа дьарыктан утуоруйан билигин биһиҥҥэннэртэн баҕаран. Дьарыктынан дьарыктан анаа билигин. Сайын биһиҥҥэнэ. Икки биһиҥҥэнэ Баҕар кэлээһигэ барыам бугун диэн аалбыт. Чэ, өссө даҕаны тун бүгүн күрэхтэһиигэ элбэхтэ көрүөхпүт, өссө даҕаны бэйэн ситиилэргинэн үөрдэ туруом диэн баҕа санаабын этэбин.